de ntsis qos, txom txom nyem os, tsis muaj dab tsi noj ces mus de ntsis qos los noj xwb na. Rau qhov tias muab coj ntoo qhuav no qhov twg los yog nyiaj xwb, tsis muaj dab tsi noj ces de ntsis qos. Noj mas thaij kom mus tsis ncav. Deb ua luaj li es. Lawv tuaj tom no, lawv tuaj txiav tau tau ntau kawg lawm. Txog ntawm lawv cov ntsis qos na. Txom nyem ces lawv cov ntoo qhuav no tsis tau nqis nag, tsis tau muaj dab tsi, tsis tau muaj zaub nram tej liaj tej teb ces tuaj xawb cov ntsis qos no noj xwb, txom nyem tas zog li os. Yog muaj leej twg hlub tshua thiab no ces pab caum kuv tus YouTube no thiab na, pab kom like kom share los hais ho pab kuv thiab kom kuv txhob txom txom nyem os, kuv txom nyem heev kuv ces kawg noj cov ntsis qos no ua zaub tshais hmo lawm tsis muaj nyiaj yuav nqaij noj li lawm. Leej twg hlub tshua no ces ho pab thov puav nyiaj los pub rau kuv tus txom txom nyem no thiab na. De tej ntsis qos no noj xwb tiag lawm. Yog tseem tsis muaj cov ntsis qos no ces xyov yuav ua cas yoo tshaib tau li os. Sawv daws tab tom los hlawv teb zom zaws, muaj muaj pa taws, muaj muaj ia oo tas zog li. Ntsia tuaj rau hauv pes tsis pom kev kiag li os. Yog thaum twg ntuj los ib vuag nag es ntaus tej ia oo no tag mas thiaj pom tuaj rau hauv pes tseeb na. Tuaj de ntsis qos noj, txom txom nyem. Peb Hmoob neej tsis muaj dab tsi li. Tuaj lam tuaj xawb cov ntsis qos ntawm no noj, tsis muaj dab tsi noj, leej twg hlub tshua ces pab hlub thiab, txom nyem heev, tsis muaj dab tsi noj. Lam tuaj xawb cov ntsis qos fab no noj. Nej sim saib, tuaj xawb cov ntsis qos fab fab no noj puas ntxim hlub thiab. Leej twg pab hlub thiab no ces pab caum puav los yuav pluas puav zaub noj na. Txom nyem tshaj plaws, Hmoob lub neej mas tsis muaj yam dab tsi pauv tau. Tsis txawj pab dhau zog noj ces tuaj xawb tej ntsis qos noj xwb os. No lawv twb tshwm dej lawm. Teb chaws no ces cov nyuam Hmoob tej tug nyuam ntxhais los yog nyuam daus luaj li no ces lawv yeej nquag, lawv yeej paub paub hais tias nws nyob deb lub rhawv dej ces nws yeej txawj tuaj mus cug dej zoo li tus no lawm tiag. Dej nyob deb, dej tsis txawm rau hauv tsev zoo li teb chaws vam meej na ces yeej tau ev li no. Tsis hais daus tsis hais Hmoob li, tau ev li no nyob rau teb chaws toj siab na. Siv zog ev kawg, ev tas plaub lub toj dej tiam na.